Jesus. Ekokotam. Ekokotam. Aibo. Itoi. Tomata. Ay. Again. Molani. Good morning, people. Sifikile nonika bafethu. Ithui. Ala, sadla kwanika sadla. Shoo. All right. Good morning bantu bakanika bantu bam ithemba ekuseni molweni bantu benkosi. Nangu Sinovuyo esithi molo sisi. Hi Sinovuyo yebethuna. Ndavela ndabila kwasekuseni ndivuka. Oko bendiqhenza kaloku apha ndivuke ekuseni ndiyaxhenza nantsika. Iyatsho ingoma. Yavaka molweni ke kunika abantu bam ithemba ndiyanamkela bethuna. Ndide ndiyakhefuzela moya ingcwele. Namhlanje ke sikunika abantu bam ithemba part 7. Welcome bantu benkosi, welcome. Sizawuvele siqonde straight emhloleni. Besithethile ke kule veki ephelile sathetha ngeIsrael, ndizawudlula nje kancinci. So ndachaza ke indawo endaya kuzo phana kula Israel ezibaleke kakhulu ukufika engcwabeni la kaJesu. Ndakhe ndayobamba pha ndakhe ndathandaza phezukwalo. Yes, ndadlula lapho ndayobamba kula ndawo. Ndithi kuyikuni iyabanda ithi nce akunandaba noba kushushu noba kuyabanda noba kunjani nali iyabanda qha indawo yakhona ingathi yifridge kanje. Ningandihoyike sana. Ugel utyebile ishirt ezincinci ningandinaki. So ndithi ke ngoku ndayewe kulaa ndawo ndibambe kuyo phana ndaziva guys ukufika kwami eIsrael ukuthi tyhini Thixo ndisemhlabeni ongcwele nyani. Uyabona lento ithethwayo yiBhayibhile xa ithetha ngeIsrael ukuthi ngumhlaba ongcwele lona kwavakala uba ndifikile emhlabeni ongcwele bethunana. Nje nditsho ke nditsho nebandla lakaPhumza bethunana lo landenza umuntu yazi ndakhawulezisa ndangumuntu ebantwini. Ibandla lakaPhumza landiqhuba ndaziva uba ndisenkonzweni bethunana ndisemhlabeni onomoya ongcwele ke ulibizile ke uPhumza ibandla lakhe ebethe intoni nje kodwa Nkosi yami mandiliye kanjalo igama lebandla linamsebenzi benilivile phana last week abangalivanga mababuyele back ku part 26 bayova phana ikhona eligama ndithetha ngalo kumfundisi wakhona waye owandilungela ngendlela esisimanga wazithoba umfundisi wabantu wandintantisa phana kula Israel. I'll never forget that guys. Into ebalulekileyo kakhulu ba abantu bakhe bakuntantele especially umuntu omkhulu njengala tata. Ndambonga ke uThixo wami uyayibona lento. Sidluleni ke apho ndichilo ecaleni kula recording le yadukayo phana ku TikTok ndachaza mina phana uba enye into oyenzekayo enandiyithethile phana kula recording yadukayo yangu25 yaduka pha ku TikTok. Ndandithe phana kula TikTok ndandithethe ngento ba ngoku ndandifunda uloli nololo nontombuxolo nogaga ceke wandiblessa wathi nje ke one day ufuna ke nje kuthiwe ndiyothetha phana eradioweni. Uthi nje wabethi nje hayi story sakho sisinabo sininzi ngathi kufumana iplatform uthethe ungathethi waziwe ndim ndedwa ba ungumuntu lo othethayo and izinto ozithethayo ziyaphilisa ziyakha. Uloli ke wathi nana watyala isidi phana endiqonda ba namhlanje izinto endikwazi ukuma phambi kwenu namhlanje ndikwazi ukuthetha naye wacontributor kakhulu because uqala kwami uthetha in public ngendlela enjengaba
ndiyathi qhelela ukuthetha like into zemsebenzi ke iphele kanjalo like ukuyoba ne-interview eradweni uyazi nje umuntu awayengayasazi noba u-expect uba kuzawubuzwa ntoni kuzothini but anyway nje nditsho ndayibhala into yami i-email yami phana ndachaza ke phana kumhlobo wenene uba nali ke ibali lam ndiyafuna ukhe ninike i-platform khe ndize ndizokuthetha bangandiphendula ke the time ndandibhala kwakufika kwam apha e-UK ngala March ka-2023 ndathi nje ugqiba kwam usetlisha afika amazwi kaloli esithi ndiyafuna ukubona uthetha phana eradweni so sorry ndabhala ke i-email yami bethunana nangubani Cartel. Hi Cartel, good morning. Good morning Mercy. Good morning Cartel. I'm sorry my friend, I'm speaking in my language. Please forgive me. I'll talk to you later. Right. Andithi ke so into yenzekileyo waphela umuntu wakhona elantuzana hey ndiyaphazamiseka ke ngoku ndaphela ndiyibhala i-email yangaphendulwa nguMarch and because kwakho sekusomewhere around end of March April yaphendulwa i-email yam kwanguMay ayizange iphendulwe ndaqonda ayikho lento ndithi mos ndazikhangelela i-information phana Cartel uthi no problem, I know that's your language. Sure Cartel, let's talk later. Right. Andithi ke so into yenzekileyo ndaphela ndiphendulwa only ngoJuni ngala Juni ndiye ngabo phana eIsrael bandiphendula bethunana ukuchithi nje kwakufanele ze ndiyonyathela phana emhlabeni ongcwele ukuze uThixo azibonakalise ezizinto zami zonke zavuleleka ndakufika kula Israel ngela xesha ke ngoku ndivile mosina ibali lam bantu ngilonda ndithi ndifuna uhamba idwangudwangu ndihambe lento ndithanda ukuyihamba ndinalanto mosiba ecaleni ngoku ndandimncuna kwakutshuba amazwe wonke la ndazawumane ndiwangena ngoba lo ndandikhe ndithathwe ndiyongena pha ndizobuyela kweso story but ke so into yokutanda apha emazweni kumi into enormal akho nto ibitheni ngoba ndandiyibonile kwangoku ndandisemncinci yonke lento right so uThixo ke ngoku njengoba wasebenzisa uphumza nje wathi into ongazoyenza kukuyonanazelela kwelinye ilizwe kakuqala unanazelele kulicala lithona lomhlaba ongcwele ndaphela kanjalo ke eIsrael zavuleka izinto zami guys eIsrael kwavuleka nalo gift le ndithi ayine confusion ethile ndingayi-understand so ndabuye eIsrael ndine-understanding ngegift yami uba ithini le nto le gift because kaloku iza nezinto ezininzi iyodwa iya-complicate and abantu abaninzi nabo babuye bangayi-understand uba mhlobo mni wegift lo so ndiyayi-understand ke guys igift yami ngoku kuya ke kula Israel nako kwadlala indima enkulu kakhulu ndiyakholwa yes masidluleni ke ndithethile ke ngestory sasekhaya sokungcwatywa kukamama nokusweleka kwakhe nokungcwatywa kwakhe ulole bekhona walibalisa ke ibali undibuzile ke omnye umuntu uba hayi bomfazi wathetha wena wathi ba wawusofuna ke umamakho undibuzile umbuzo uthi uthini lo mbuzo umuntu uba hayi bomfazi ungade ufune umama wakho afe kwakusele kukubinga leyo ndlela ichilo ke i-question endindayifumana bethunana ewe kwakusekukubinga leyo ndlela ndiyayazi ba abantu abaninzi banemibuzo umuntu onemibuzo andinangxaki yoyiphendula imibuzo yenu guys ndibuzeni libale lam mose ekugqibeleni eli for you to understand ibale lam funeka undibuze imibuzo ndikwazi ukukuphendula uyaqonda ungahlali ne-questions engaphakathi kwakho uqonda awu-understand uba ndithini ndithetha ngantoni mna I know my story, this is my story uyaqonda so umuntu ofuna ukundibuza aqhubekani ndibuza na story soziphendula ezi zinto mna ke i-answer yami ithe yes kwakusekukubi ngolu hlobo ndithilo mose mna i-abuse yayingekho emotionally kuphela yayi-financially as well ndithe 25 years of impilo yami yokuphila yonke ndandingulosisi ke mose mna ngoku kwakufuneka ndisupporte ndinemali andinamali i-black tax iyatsho mntakwethu apha imali every month funeka iphumile ndithi ndingenayo funeka ndihambe ndiyoyikhangela ndiyifumane ibe khona ila bill ndithe mna wawungasoze uyiskiphe noba uyathanda noba uthandi iyafuneka imali enkosini yes le
endithi mna ndandithe ndijonge ifowuni yam xa ikhala ndiqonde somandla ndizayiphendula ndiyithini kanene le nto, ndiduduzele guys, ndoyika ukubamba ifowuni le yam izinto esizenziwa ngabazali bethu. I'm sure ke I'm not the only one othe go through le nto. Baninzi ke ndiyabazi abanye babo behlukunyezwa ngabazali babo. Bazali uba nikhona apha hayibophezani, imbi into eniyenza ebantwaneni benu, nisingcungcuthekise nifuna imali ngenkani uzocaba umntana makahamba yothengisa umzimba ukuze kubuyele imali ifunwa ngulo mzali. Imbi into eyenziwa ngabazali bethu. So mna ke I went through that, but luckily ke zande ndifikelele kwi-stage soba funeka ude ndiyothengisa. Bakhona ke betnana abaphela funeka bayongena esitratweni bathengise okanye bathengiswe okanye bazibone bejola bengafune kujola. So zizinto ke abantwana abantu badala enizele abantwana ekufuneka bathi go through kuzo, ni bafela amatyala wenu. Ngoba kaloku mna kahle kahle xa ndandijongile ndandifele ityala lakamama lokuba engafundanga, yena wakhetha ukutshata, wangakhethi ukutshata nje emncinci, wogqiba wazala abantwana i-4 yonke. Ngoku unomthwalo wabantwana abayi-4 ecaleni ngapha, indoda yile ingasapotiyo, laa ndoda yayithe iyamthanda. So zezinye zezinto ke abazali ekufuneka babe ngathi bayawavula amehlo kwezo zinto, and also educate abantwana babo abantwana babo ababazalayo ukuthi nje mntanam stay away from ukuzala abantwana abayinqwaba ozawuxakana nabo. Fundisani abantwana benu basiquqele isikolo, basithande isikolo, bangaziboni bekule position mna ndazibona ndikuyo yokufuneka ngoku ndibe ngumama, ndibe ngutata womama omdala, including abantwana bakhe. I went through that guys for flipping 25 years, if I can just put it that way. Kwakungekho lula, kwakungekho mnandi. Abanye abantwana bayahamba bayogroova ngemali zabo, mnandi nalo nexesha logroova. Uyekani ukugroova ke, abanye bayaphuma baya kuma holidays, baya kuma ntontoni. Mna ndinayo leyo chance, funa ndiqale ngalo mama uyibhili engapheliyo. Niyazi ibhili engapheliyo. On top of that ke engapheli nje kuba ilo bhili engapheliyo, umama ke wabuya waphathwa zizigulo because kaloku ngumuntu omdala. Uyabona wagula umdala lo muntu mos. So okugula kwakhe kwakumehlela ke nako kwakuxhomekeke apha kum. Zakhe agule umama, iphofu ke xa ndithi zakhe agule every month lo. Niyaba understand abantu xa sebebadala guys bayagula badlala, izigulo zininzi kuvela esinye emva kwesinye. So into eyenzeka phana kuzawufonelwa mna kekho guys omnye umuntu wokufonelwa. Nditshilo mos mna abantwana umama wayebakhulisa bathanda, ebanika imali, bedlala ngemali abantwana, bephithizela apha endlini abantwana, athathe laa ngxowa yemali la mama igalele pha abantwana badlale ngayo. Ndithe mna ndandina 10 ndiyijonge le nto ndibonge wow koba nzima apha. Kwanzima nyani, bakhula abantwana bakamama bahlupha bonke. Kwasala lo ungathandekiyo, lo ndim ungathandekiyo ke ngokuthi uThixo wenza sure uzakwenza sure lo mntana makafunde, makabe nento zonke, lo mntana angashoti nganto endaweni yokukwala mama naba brother bam naba sister bam bonke baxhomekeke apha kulo muntu uyi-1 nguThixo ke lowo. Akandi appreciate ke ngulo mama ngokusekunjalo, umbone ba ingathi kuye it's a must uba ndimenzele ezi zinto. Akayithathi as uba Thixo waze wandiblessa ke ngabantwana bam babhanqekileyo wakho wandinika ongathi unengqondo. Ubone ba yi-must le funeka ndimenzele ezi zinto. So I went through your abuse guys, emotionally, financially. Zininzi izinto endinganibalisela ngazo, but ke ngoku andisekho apho. Benifuna nje ukudlula ukuphendula lento ibuzwayo into ba kwakusekukubi ngaloo ndlela nantombi uba ungaze ude uthi hayibo makasweleke lo mama okungcono. Ewe kwakufuneka eswelekile because uyintoni uhleli ungumthwalo apha egxini lam. Ndibe mna ndingazange ndabana mntana at that time, ndangabinayo nomntana qani before asweleke. Ndangenamntana, ndingafune mntana, ndinibalisele mosibali lam. Ndingafune mntana mna, ndingafune ndoda, ndingafune yonke le nto. Ndifuna uziphangelela, ndifuna uzifundela, ndibe nemali yam qha, ndibe neento zam. Njengangokuba ninibona nje mase ndimdala kangaka ngoku ndiyazizulela ndihambe ndiye kule ndawo iqolisa le iHeart, ndiyobhukha ihotele kule ndawo ndifuna uyibhukha kuyo, ndiqolise lo uHeart. Yile life ke ngule ndandiyibona ngondandimncinci, yiyo le ndiyiphila only now. Mind at the age of 42, I just turned 42 mna lo. Kodwa yonke le minyaka oko ndandiphila isifirifiri sento endingayiboni kakuhle ngenxa yomzali owakhetha uba ne-decisions ezibhanqekileyo. Nawo zakumxaka ii-decisions zakhe ziwela kubani? Kum. Ndiyafuna ke bazali nibafundise abantwana benu into yoba kubalulekile uba umntana makaquqe esikolweni, makafunde umntana abe nemali yakhe, ayikuxhomekeke endodeni okanye emfazini loo nto iyiyo. Because kulo mhla esiphila kuyo akusekuba ngoku ngumfazi ozoxhomekeka endodeni, kuxhonyekekwa macala ngamadoda axhomekeke ebafazini. Bubutyobo guys into eyenzeka emhlabeni. Kwenzeka ntoni?
bubutyobo. So zizinto ke endithe go-to kuzo ezi ndiyafuna ke unifundisa ngazo bazali. Phulisana abantwana benu nibafundise i-responsibility. Fundisana abantwana baqonde esikolweni, abantwana mabasifune isikolo, abantwana mabasithande. Especially mzali xa unemali, fundisa umntanakho. Umntana xa engafuni ukufunda, engafuni ukwenza lento umthumana because uncedisana naye awukuba wenzela wena, lithiwa yintoni, likamva lakhe. Ndifuna la gama lesiXhosa, likamva lakhe. So xa ibona uba akulo kamva lakhe 8 makaphume ngegate aye kweli cala kuhle ngakulo. Andithi ndinibalisele mosiboma umntana sendisuka umthi gate. Ewe xa engeva mhlawumbi uzawuva xa ipha estratweni evuthuza phaa ekhangela into angayiboniyo. So nowam umntana ke sendisuka umgxotha mosibe ndinibalisele, ngoba kaloku wayefuna uzenza indoda apha kwam enze ukuthanda kwakhe. Andidlali njalo mna, heyi andidlali njalo mna. Bazali, responsibility. Abantwana benu mabafunde i-responsibility ebuncincini babo, because bazawuxaka abantu sebebadala ufike besonga izandla bekhongozele oko bayakhongozela, bafuna ukusebenza because bayiqhelanga into yokusebenza, baqhela ukwenzelwa abantwana benu. Ewe kungenjalo nithwalisa abantwana benu imithwalo. Uthini usikhonza uthi very important mamakhe, asibonke. Yes nje nditsho ndithi kungenjalo, ibe yitwist le nto. Ubone umzali ngoku uthwalisa umntanakhe imithwalo engafanelanga uba yeyakhe, yena wohlulwa zii-responsibilities zakhe ngoku ngexesha lakhe. Ngoku ungunogogwana, ukhulile, nawe ufuneka ibe yi-responsibility yakho. Uyoyiphila nini yakho impilo? uThixo abekunike impilo, phila impilo yakho. Uzoyiphila nini ke ngoku impilo? Because kaloku uthwele imithwalo engengeyakho. Ndisuka uthwala le mithwalo guys, ndinibalisela ezi zinto ngoba ndifuna nifunde. Andimfuni mna umuntu oxhomekekayo. Mandikuncede ndikubona uba nawe uyazamela samwe. Sufuna uba ingxaki yam, hlale la gqini lam. Never. Andihlali emntwini nam ndivuka apha phantsi nditshone khona. Niyazi uba kube ndivuke ngo-3 AM mna ndasebenza oko bendisebenza from 3 AM because intoni andifune ukuxhomekeka mntwini. Ndiyakuzonda uxhomekeka, kunetrauma kum uxhomekeka. Yeah, masidluleke. Ndiyacinga uba ndiyiphendule ke laa question bendiyibuzwa apho. Mandibone ke yintoni enye endiye ndayithetha phaa kwesi story salo mama ndigqibe ngaso ndiphume kuso. Right. Mani ke bethunana ndibhalile ke ngokuba ndenzela into yoba ndingalibali nobibenye kwezi zinto, ngoba iplan yam kukunifundisa ezi zinto. Funeka nifundile. Uthini uLindi sisi sonke sigqitha apho and ladlula elo xesha and God blessed me ngokunyamezela that responsibility. Believe me honey, ndisezawuza kwelo bali into yoba uThixo wakublessa ngokunyamezela that responsibility. Ewe nam ndinyamezele leyo responsibility. Ndiyakuchazela uba it's 25 years down the line. Ewe ndiyakholwa into yoba part of me ndi-blessed kangaka. It's because of uba ndayinyamezela yonke lo minyaka, but bekungafanele kunjalo. Ndiyadlula ke apho, ndisezawubuyela kulo elibali ndikunike ivesi. Ewe endiqonda uba yiyo eyandenza ndaba blessed, but it's not okay to do that emntaneni wakho. Umthwalise imithwalo engengoyakhe. Uzawuyiphila nini na impilo yakhe ethwele imithwalo yomzali, umzali ofeyile ii-responsibilities zakhe? That's what I'm trying to say. Owam umntana njengoba ndimkhulisa nje ndimkhulisela into yoba makayazi i-responsibility. Xa engafuna ufunda umnyango wokukhangela umsebenzi makatshone khona, and imali yakhe andifune 50 cents yakhe makayidle ngale ndlela ayifuna ngayo. Andifuni imali yakhe, andifuni ukuba ngumthwalo emntaneni wam. That is why ndinixeba kungoku mna oko bendivuke ngo-3 AM apha kusasa, because andifuni ukuba ingxaki yam tu. Ndingafuni mntanam uzawuba ingxaki yam. No, andizi. Imali yam mandiyitye, ndiyi-enjoye, mandimphe imali yam ngoba ndisentliziyweni yokumpha. iBhayibhile itsho ithi masinikele ngantoni? Ngokuba siqhutywa ziintliziyo, hayi ngokunyanzelwa, kutsho iBhayibhile. So abazali bethu ke ngoku laa nto babeyenza bona bayasinyanzela uba masinikele noba siyathanda noba sithande. Ayithethi loo nto iBhayibhile. Iyatsho fair enough into yoba beka uyihlo nonyoko, mihla yakho yozoyilulwa emhlabeni. Ndiyaza kuloo ndawo. Uthini uLindi, and my mom was literal, but ndabonga ukuba nditheni andizale angandi-abhoti. Masimbongo mamakho, wenza kakuhle ntombi. Yes, mandidlule ke bethuna. Right, ndizawumane ndithatha uphoze kancinci because andifuna ushiya nto kwezinto ndifuna ukunixelela zona namhlanje. Right, ininzi le nto ndiyibhale apha, sendaxakwa kwayile bendiyikhangela. Molweni. Okay, ndinikezeni iminute ndikhangele le nto ndiyifunayo.
right. Okay, ukuza ke ngoku kule vesi ndigqibothetha ngayo, kule mibuzo yabantu ukuthi omnye imibuzo yabantu ke yayithi why usamncekelela umama wakho usamana umnika imali so ungasenamali, because kaloku abantu ababekhona bendibukele yayintlungu guys, because ndithi kuni ndingenamali kufanele ndibe nayo, ndiyathanda andithandi, ndithe xa ndigqibezela abanye babantwana baze baphele bewuthengisa imizimba ngoba lokufuneka banike ababazali babo imali abafeyila ezabo irresponsibility. Ngoku irresponsibility iwela emntwaneni, which is not a good thing, akukho right, soze kuphinde kube right nakule 100 years izayo. Ndikhathala noba ubani uthi makwenziwe njani na, but ithi ke ngoku yona iBhayibhile. So ndithi ke ngoku mna ndandinayo into ethi umama ke uzawude atshintshe abe ngulo mama ndandicinga fanuba ubekufanuba ungumama ngakhona, because nditshilo mos uba umama wayenothando kubantu bonke, abantu bemthanda bonke. But ke ngoku there was a challenge le ingulo mntana. Uthini omnye umuntu usikhonza uthi Edlindi, ndiyathandaza ndingaze ndibe ngulo mzali uthini ulixanduva kubantwana bakhe. Ewe sikhonza ungaze ube luxanduva ebantwaneni bakho, it's not okay guys, ayikho right. Abantwana baphathwa zii-depressions because ngobathwele imithwalo yabazali, yinto engekho right leyo. Umntana makamhoye umzali wakhe because uyayi-enjoya le nto, uyafuna ukumenzela umama wakhe, hayi ngoba ngoku thini Thixo yo ube nomntana ungazange ube namntana. Ungathi ke ngoku ungenamntana masiye kumzali, fair enough rethu zamhoya umzali, umhoye nabantwana bakhe. Hayi bafethu, khona ingxaki. Mna ndithwele umama ndamthwala nabantwana bakhe plus 4. Ndize nikhumbule kuba ndingumntana omdala, ndingumntana wesithathu. Kunobrother wam waka-76, kunobrother wam waka-78, kube ndim, kube ngomnye waka-87, kube ngomnye lo wazalwa untombazana naye ndisamazi noba ngoka-19 ngoka-2000 bani laa mntana wayengamameli. But ke all in all is wonke laa mthwalo wawungowam. Umama abantwana bakhe ebatefisa bonke, but lo undim funeka ndithi shu umthwalo ndiwuvuba usinda la, because kaloku ndixakwe ngumzali, ndixakwe ngabantwana bakhe. Nicinga uba yinto entle kanguleyo? Vele mos uzawuba nomsindo, uzawugcwala umsindo ngaphakathi. Yile nto ndiye ndithi eziba nje mandiye ndikhula ngoku sendimdala kangaka, abantu bandidlalile mos emhlabeni ndinibalisele, abanye bathatha imali zam bangazibuyisi phezu kwalo mthwalo ndinawo walaa family yam. Bathatha imali zam beboleka abantu bakaThixo, balo mna nale ntliziyo intle ndinkeneze ndiyithathe imali yam ndibanike, ngoba bawisa ubuso apha phambi kwam ndibanike imali yam ndithi thatha mntu kaThixo, angaze abuye nayo umntu kaThixo imali yam. Phofu ndineza responsibilities zapha ekhaya. On top of that, aba bantu ndibanike imali kuba bazazi izitori zam, bazazi zonke ziphelele, bangayibuyisi imali yam okanye bayithakatha imali yam okanye bajike babe zii-enemies. Mna guys I've been through zonke ezi zinto ndinichazela zona. So ndinichazela ezi zinto because yindlela yam yokuthula le mithwalo uThixo enze le program into yoba mandikhulule ezi zinto kade zindibophile ngaphakathi. Bendibophekile guys, qha bendingaziqondi. Ndile nto ndifuna ke ukuyigxininisa le nto, mzali take responsibility yobomi bakho nabantwana bakho khethu bazala. So uthatha ii-responsibilities zakho zilahlele emntwaneni wakho, it's not okay. So ziphinde ibe right nakule 100 years izayo. Ndiyatsho andikhathali noba ubani uyitranslator uyithini na, yeyi ndim uyiphileyo le mpilo for 25 years. Uthi uLindi sometimes uThixo kubeka kwi-test and angakuxutha nalo blessing ifune enga yabantu batheni bathondani kuva nobuthini. But ke anyway ndiyayiva le part uyithethayo wena Lindi. Ndiyakuva ubuthini, ndithe kuwe ndiyeza kwivesi etshoyo ethi ithi ivesi, honor your father and your mother so that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Exodus leyo chapter 20 verse 12. Ndiyithanda ke ngesiXhosa, ithi beka uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe emhlabeni. Yes, I've done that guys. Ezi question bendizibuzwa ngabantu ba umnikela ntoni umamakho ungasuka umncame nje because lo mama akazode ayenze lento uyifunayo okanye akunike oluthando olufunayo. Mna ke guys bendibanjwa zezi scriptures ngoba kaloku unika abantu unika beka uyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe emhlabeni. Ndamfundiswa ndisemncinci pha eZiyoni ke sasizifundiswa ezi zinto.
isiXhosa sitsho enhlokweni iBhayibhile nditshilo mna ndandifunda iBhayibhile yesiXhosa. So ndikhula ke guys kungekho lula uvele ndiyiyeke kanjalo irresponsibility. Now ke Lindi ukukuphendula because ndiyabona uba iyakukhuba yonke lento. Ndim oyiphilileyo le mpilo sweetie for 25 years and ndiyiphile nje abantu bendibuza uba why unyamezele. So into ebindenza uba ndinyamezele ke zezi scripture ndizifundayo ndikuphendule naba bantu babendibuza kuba yintoni lingako incekeleleyo. Yes, I wanted to do it because kutsho iscripture as much as uba ndandingasekho happy ke ngoku ukuyenza yonke lento because kaloku iyagqwetha ithini iyakhabana iscripture ke ngoku ngoba esinye sithi ukunikela makuthini makungaphumi ngokunyanzelwa makuphume ngokuba inhliziyo ifuna njalo. Then kukhona esingapha sithi bekuyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe emhlabeni njalo njalo. So iBhayibhile iyodwa ke nayo ibuye isixakekise because ithethe izinto ezininzi ngexesha elinye. But anyway ndikwenze konke ke bafethu. Ndamgqiba 25 years wami ndade ndayomngcwaba ke umama yaphela indibithetho. To answer your question ke Lindi uze ude ufinish into ba kungaxuthwa nezo blessings. Hayi intombi enganisenayo ndadlula apho ndandine enga ngoko ndadlula apho. That is why uThixo endinike ndisho le program ba ngikwazi uzohlala baphambi kwenu ndithethe because zizinto endidlule kuzo endingasekho kuzo is. But ngela xesha ndandisekuzo believe me I don't think beningakwazi ukuhlala baphambi kwenu ndibalise because kwakubhlungu phi apha enhlizweni. Andisabuva ke ngokubhlungu because izinto ndidlule kuzo izinto andisekho kuzo. But ndizithetha ezi zinto kuze kuphile someone else othi go through kuzo because believe me baninzi bathi go through kuzo and they don't know what to do. Abanye ke abanayo nalenhlanhla yoba babe nazo nezi scripture zoba umuntu ame ngescripture athi ndiyenza lento because kaloku uyi-back up ngescripture kufanele kuze kuveke inhliziyo ive ngconwanyana. Umuntu ongazi neziscriptures usengxakini wese I'm sure babalila every day. Umsebenzi wami ke uku-educate abantu abantu abangekadluli kwezi zinto bangabe saziqala because azikho right so ziphinde zibe right. Masidluleni ke ndithi ke mna ke i-lesson endayifunda kuyo yonke lento ukufa kwamama i-lessons endayifunda pha ndithe mna ungaze ube komnye umuntu uqala kunawe ngoba baye kujikela abantu bakaThixo balibale ngobuhle obenzele bona. Umzekelo ke umama was well known ngokulunga kwakhe and shame wayesaziwa ngabantu abaninzi umama ebemthanda ke shame abantu nditshilo mos babemthanda abantu umama kakhulu naye ebathanda abantu ndachaza ndathi ke phana umama ke ngusekusenziwa imisebenzi ekuhlaleni sekukhona imingcwabo yonke lanto umama ebesenza sure uba uyiphathi ecommunity akaphoswa nobibenye kwezo zinto zenzekayo. Nditheke ngokumna nindithathe nindibeke ecaleni ndithetha ngomfazi ke ngobelungile ecaleni ndimlo bengamlungelanga ndimqha ndithi kaloku mna ndiyilangxaki yomntana yazalelwe engxakini yonke into yamos ba ayifani nabanye abantwana ihamba yodwa ecaleni so ndifuna niyikhumbule naleyo. But ke ngoku xa sibuya sithetha ngomfazi obelungile bengumfazi olungileyo umama ebebathanda abantu bebemthanda abantu umama xa kunemisebenzi kunemingcwabo ekuhlaleni ngekhaza phoswa nobabemye besiya segula ebaqaza esiyaphana engaphilanga guys eyokwenza sure uyasupport. Isupport yakhe ke ngoku mna into eyandiphakamela ngokusweleka kwakhe xa ndijonga umngcwabo wakhe lo ndithi xa ndithetha ngawo xa bendingenza umzekelo bona lapho ke abantu bazawucima ndithetha ngoba andinangqondo apha enhlokweni. I know what I'm talking about because I know umama wayengumuntu oright ekugqibeleni irrespective ba wayengamthandanga ncam lo umntana ondimi. So umngcwabo kamama ndithe ndandilindele isibhadlalala somngcwabo mna for umfazi besaziwa yonke ikona umfazi besenzela bonke abantu izinto ndasuke ndafikela kumngcwabo wekati underline umngcwabo wekati andiphambe nanga lento ndiyithethayo nizawundikorekisha futhi correction ndizayithetha ngalendlela ndandiyifila ngayo. I felt ukuthi umngcwabo kamama ngumngcwabo wekati for umfazi owayelahlela konke enceda abantu ekuhlaleni. Yeah, ngabantu basemhlabeni ke abo baya kusenga bakusenge then ke ngoku xa se wena kufuneka ukuze kuncedwa wena bavele baduke bathi sa uzosala wedwa ke ngoku emhlabeni uthini uthandokazi ikati kawume thandokazi zange uyibonela into yenzeka pha ekhaya mna kalo ndiyathanda uzekelisa. That's how I felt. Indlela endafila ngayo ndava kabuhlungu because umama uinveste so much ebantwini bamjikela ngemizuzu yokugqibela ngabantu abo.
So ilesson ke ngoku mina endayifunda phana kulamngcwabo kamama ukuthi wow, uthi uNontsikelelo hayi kaloku sisi wami iba njalo xa ungumncedi awuncedwa mntu. Hey, bakujikele abantu sowufile zange ndiyibone laa nto mna. Ndiyayibonile abantu bekujikela uhleli uthe qwa, bakujikela abantu sowufile phofu benzele yonke into wasacrifice konke. Ndithe kuni umama aqala wahlukunyezwa phaa kulaa mtshato wazitshatela wona kulaa 20 years wakhe wamhlala kulaa mtshato athi xa ibalisa wonwaba unyaka waba yi-1 irest ka-19 wonke wayehlelele into engabonakali nje. Wangcungcutheka de ekugqibeleni wathwala impahla wemkwabuyela kubo. Xa ebuyela kubo uthi gqi uphethe umgodlo abantwana bayi-4 abandithi ke baphela beba irresponsibility yam ndingekazali mna ndandisendizele. Uthini Uthandokwazi? Oh man, wayezibasa for everyone to be warm. That's my mother sweetie. Ukwenze konke yeke ndeba ke ngoku ndigqibothetha le imbi ndiyahluza ngoku. Egqibeleni umuntu unamacala amabini, ewe elihle nelibi. Ngumama mkelo benawo omabini. Nontsikelelo uthi ke sana izinto ezenzeka kubazali bethu singavumi zenzeke kuthi. Hayi mna ndivumi ngam, sorry andivumi, asoze ndivume ngam tu. Ndiqolela uba ndedwa emhlabeni ndihambe ndedwa ndibe ithiwa intoni inkomo edla yodwa, so be it, as long as uba ndigcina ntoni ipeace yam kungekho umntu ophazamisa indlela yam. So ndithi ke ilesson endayifunda kuyo yonke laa nto ndathi mntanam ndithetha noself ke ngoku, ungaze uzifake kule position yalo mfazi ulahlele konke ebantwini basemhlabeni. Mna ndikwenzile nam ke shem, nam I had my fair share. Hey, ndibasebenzela abantu basemhlabeni, but ndimke kula South Africa bendidudule kanjani ba ndenza ntoni abantu base-South Africa aba babe close kum, ndibathanda ndibalahlela yonke into, ndintantazela sendingenapetrol ndiyikhangele ndiyifumane ipetrol ngoba ndifuna unceda ntoni iitshomi zam. Uthini Uthandokazi? Uthi was she not a firstborn? Sorry I joined late. Ubani umamam Thandokazi? Ubuza bani? Ngumamam lo mbuza uba was she not a firstborn? Ububuza umamam, she was not a firstborn, wayengu-3rd naye. Yes, wayengu-3rd. Uthandokazi wayengu-3rd. Kwakukhona i-firstborn, kukhona nomnye kuphinde kube khona yena ke ngoku kube khona umnye usister wabo omncinci babe bayi-4 wabo nabo. But and babetshate bonke bese-sisters ne. So i-responsibility naye xa ndandijongile ke kuba yena ke wabuya emtshatweni yavele yawela kuye yonke naye ke ngoku wazixeba uzayithatha ithina ilahle lapha kum. Ilishwa labazali bethu izinto abasenza zona. Ndithi ke ngoku mna kule yami indlela endiyihambileyo ndinceda abantu, ndincama konke, ndisenza konke mna kuqala, and ndithe mna ndizelwe ndingumntana othandayo ukunceda, ndifuna ukwenza yonke into entle for the next person. I would take my last money mna ndikunike ndisale ndisonge izandla mna ngoba lo ndinekholo mna ye-believe ndizathi uThixo uza kundenzela, uThixo uza kundenzela. Ecaleni ke ngoku uThixo akafuni sibe muncu ngenxaba siyakholwa. Uthi noNontsikelelo uthi ewe nangoku akho nto intle mntase bakumunca uphele tu bagqibe bakubeke amabala. Ndingomnye ndikuloo list wena Nontsikelelo yokubekwa amabala ngabantu endibancamele konke. Ewe including aba ndithi baboleka imali zam, into abebendenza zona bayithatha imali bangayibuyisi. Xa uyifuna imali yakho bajike babe zii-enemies ogqabehle besunyuka ezitratweni bethetha ngawe kakubi, bathi besuka apho bakubhlokhe bangakuthethisi kube kuninzi ke le uqonde Thixo ndifike njani apho. Uthini uNyamza? Uthi jonga yo kodwa sana ndavuka. Ndivuke mna kuqala. Uthe omnye umuntu the other day xa bendithetha ibali lolo mcimbi wele mali ndisithi mna ndithatha i-decision andiboleki kwamntu imali yam, mabambe bofa abantu ababoleka imali yam ngoba ndizobanika. Ngoba kaloku ndisokole into emhlabeni ngenxa ka next person oze eyekelela ubuso ekhala inyembezi qho efuna imali le yam ndimnike ugqiba ngabuyi nayo. Ogqiba okanye ayoyithakatha okanye abuye endiblokha engathethi namabe i-enemy. Ndizithethile ezi zinto the other day kwenye yezi recordings zam. Then wabhala umntu phansi samkhumbula wayengubani, wathi mntase uthini uNyamza? Uthi yo next person ndiyamrespect. You're not alone. Jonga ndiyabarespect abantu indawo endikuyo right now. Mna ndisenandaba noba ndihamba ndedwa ngoba kusala into ebaleke ipeace yam ikumo egqibeleni. Akho mntu uzabe ephazamisa ispace sam nepeace yam. Kuhle ukuba wedwa. Ndafunda loo nto kunoba ube around abantu abazawuphithizela ubomi bakho ngomzuzu osathana.
Ndithi ke ngoku mna wabhala umuntu apha kwenye yeza recordings nandithetha ngomcimbi wemali, wathi ufane wabaxelela ke namhlanje uba wena uyekile ubolekisa ngemali, bazayiboleka ngoku sowuthe uyekile ubolekisa ngemali. Ndinichazele ke mna ukuba ii-messages zisaquqa veki neveki. Inoba mna pe week ndiyafumana into ye-messages 5 to 10 kubolekwa imali. Like abantu baphambene kanti apha ezingqondweni, iingqondo ezi ziphambene. Umntu xa esithi into akayenzi uyiyekile, it's called boundaries. Maybe funeka siyibeke ngesingesi ukuzivakale. It's boundaries. Those are my boundaries. I'm no longer giving my money to nobody. Mina ndiza kunika imali yam ngoba uThixo uyathetha nenhliziyo yam, uthi kum uThixo bless that one, bless that one, and I'm doing that successfully. Nditshilo ngalamini xa bendithetha ndizayiphinda le nto, because ndidikiwe kukungcungcuthekiswa ngabantu basemhlabeni. Mna ndanele finish. Mna uThixo uthetha nam, uthi noNtsikelelo, uthi bakuthuke xa ungabaniki, bathi uzenza ngcono. Ndifuna uzenza ngcono, uba kufuna uba kunjalo, right ngoku ndingcono, so be it. Imali yam egqibeleni andisebenzi namntu, ndisebenza ndedwa imali yam, so be it. Mna ndikwistage enganandaba noba ubani uthini ngamaxesha loo nto. Mna ndijonge kakuhle naxesha loo nto, because ndihlukumezekile emhlabeni ndingadeserve ngenxa yobubhanqa babantu abafika bezenza igusha kanti zingcuka. Abantu basemhlabeni zingcuka, oosathana, oodoti. Ndithi mna nanamhlanje yekani ukuboleka imali yam, ngoba it's either ndiza kuphoxa okanye andizokunika into zimbini. Okwesithathu andizokuphendula. Andidlali guys, like andidlali. I mean business this year. Uthi noSikhonza uthi ethi noNtsikelelo ungcono kakade tshini ungaze uzicuphe empilweni ngenxa yomonashe. Hey mabambe bofa, hey mabambe bofa, because bayasingcungcuthekisa abadoti aba ngenxa babethini bayi ndiyamazo mesu nice. Hey naxesha laka nice mna ngoku ndiphume kulo kona. Ndizaba nice ngoba ufuna ndibe nice, but ungacinga mfana uzandidlala ingqondo mna, uze la uzodlala ingqondo mna. Hey ndinjongile. So ndithi phumani ekubolekeni imali yam bantu ndini bakaThixo. I have said this many times. Phumani ekubolekeni imali yam, phumani, ngoba niyayithakatha imali yam, ndizayiphinda le nto ndiyikhwaze futhi. Niyayithakatha imali yam, ningayithakatha imali yam niyajika nibe ngoosathana bodoti abathena bandijikele bagqiba bandibhlokhe bandenze zonke ezi zinto. Phumani emalini yam. Ndidikiwe guys, like ndidikiwe nyani. Andisekho mhle mna, ndisahleki gqithi. Xa funeka ndihlekile ndizawuhleka. Ndithe ndilinda uThixo athi kum wena bless that one, bless that one, and I'm doing that successfully. Ndiyatsho every month mna ne-long list engaka. uThixo uyathetha nami athi lulamzi kuyahlutshekwa, kulamzi kufuna ntontoni, lamzi ndiyakwenza. Salary yam every month ndiyayazi uba kune-list ekufuneka ndenze sure uba ndiyayikhupha le mali, ndiyayisasaza ndiyise kwezi ndawo uThixo athi mandiyise kuzo. So wena ke ngoku uzofika uzawuba nethemba loba uzovela ufika uboleka imali yam uzazi uba uzoyibuyisa, because bayayenza abantu bakaThixo le nto, baphole apha ekopo. Uthini uzinzulu, sisi kudikwe mna kuqala umntu angabi nasazela womkhumbuza athi akanayo ngokupholileyo. Like what the hell? Akanayo njani ngoku bezoyiboleka ithemba lokuyibuyisa bethu uzawunza njani? Engekathi ndiyilibele, what the hell? Ulibele njani imali ngela xesha ubukhala inyembezi uyekelela ubuso, ubuyazi ba kufuneka uyoboleka phi imali? Uqolele nokhwela ikhephu nentoni uzofika uzolanda imali yomuntu. Ngoku xa kufuneka imali ubuyile imali yomuntu ilibele. What nonsense is that? Ndithe kuni nina abantu bakaThixo niyamkhupha uNice emntwini. Niyamkhupha uNice, and mna ndikule list ophunyelwe nguNice, uphumile kum uNice tu. Ndiyanixelela ngoku ndithi isitori esehlela umamami, into endayifunda phaa ndathi mntanam, thetha nam ke ngoku noself, mntanam phuma kulo mkhuba, jonga lo mfazi aba bantu into abamenze yona. Okubeni ehlutshwe ngulaa mtshato wakhe for le minyaka engaka ndinibekela yona. Ubuyile ke ngoku uzontandazela apha ekuhlaleni esenza sure uba uyanikela, because even if bengenamali ezandleni unikela ngamandla akhe. Bohlulwa intoni ke ngokwabantu bakaThixo kuza bazonikela ngawo abamandla emntwini kaThixo sefile. Bandigqiba ke ngokwabebandla lakhe. Uthi noNtsikelelo uthi ingathi basebenza usathana ukuba bahlale behlukumeza impilo zabantu so abehlukumeza umuntu makahlale nesenti yakhe, uba kana kutya makalale lambile, sidikwe finish.
phofu mna ndithi kwe-finish andikhatha nobulela ungatyanga. UbuThixo akathethi into kum ngoba ndithe ithi iBhayibhile ukunikela makungaphumi ngokunyanzelwa, makuphume ngoba intliziyo idisayidile uba ifuna ukunikela ngantoni na. Yes, mna ndisebenza izwi ngokuba lithini izwi. Uba ngoku sawumamela abantu bakaThixo abasityantazelisayo, abasiluthuzelisayo, sizawuphela sizonda uThixo. AbuThixo engasenzanga ndobubudumo bethu apha ezingqondweni. Bakubethile once, bakubetha twice, bakubetha 3 times, usaqhubeka usenza into eyi-1. Mna ke ndizikhuphile kubo budenge. Andazi noba ndiyavakala na this time. Andi-expectanga zii-messages zenu xa ndigqiba apha noba kule veki zani, noba kule nyanga zani, noba kunini na ezisathi ndiboleke imali because andizokuninika imali yam. I'm clear kule nto ndiyithethayo, andixoki, andizoninika imali yam. Ndizoninika imali yam ngoba uThixo ethi heyi wena blessa phaa. Yeah? Right. Asidlule. Uthini uNontsikelelo uthi yho sisi ndibuhlungu ke mna yho impilo zethu ziba sesichengeni ungasazi nerongo neright. No, uzawuyazi right xa ulandela izwi likaThixo uba lithi yenza ntoni na. If you focus ezwini lakaThixo qonda ngqo ezwini lithi yenzani izwi, then awungekho ubutatazela usenza izinto ozenziswa ngabantu ongafuni ukuzenza wena. Mna ndihlele ezwini ke ngoku. Sorry. Ndihlele ezwini. Lithini izwi? Ithini le nto iyathetha enhlizweni yakho yathini? Because ndithi mna per week guys, inoba ndiyafumana about 5-10 messages every week ubolekwe imali. You would say njengoba ndashiyela South Africa ndeza kule UK ndizophangelela iSouth Africa the whole country. Andizelanga loo nto apha mna. Andizelanga loo nto apha. Abantu mabaphume emalini yam period. Umuntu makayiboleka imali kule ndawo beqhela ukuyiboleka kuyo. Ngoku bendihlala eSouth Africa nami ndizisokolela phana bendingahluphi abantu bendibaza abantu bam ukubolekana nabo bebebabini bebathathu. Umuntu makaquqe kulaa ndawo beqhela uquqa kuyo. Mandiye kuhluthwa ndishiyela country ngoba ndandidike ukuhluthwa ndizohlala kule country ndiyaleqwa futhi ngemali yam. What the hell? Hayi man, yes sis. Right. And enye into ilesson enye endiye ndayifunda ke phana kula mngcwabo wakamama nditshilo mos uba mna kwakukhona esa story sezatshomi zam ezimbini uSkapu noLoli ndiyalazi sasifirifiri phaa umuntu bakasazi uyawubuyela back ku-YouTube phana acheke at Mercy Makhwelo 326 akhangele phaa kweza recordings zifolileyo phaa ikhona i-recording phaa endisichaza istory kwenzeka ntoni but ke sonke sesiright ngoku. Ilesson ke endayifundayo phana ngelixesha uLoli ephakama phana kula mngcwabo wasekhaya lo ndithi mna xa ndisenza umzekelo ngoba kaloku mna ndithetha le nto ifike eqala entlokweni yam ongalendlela ndiyibone ngayo ndithi uLoli waphakama phaa kula mngcwabo ndithi ayingathi ngowekade wawutshintsha uLoli umngcwabo ngomzuzu yaye ngumngcwabo oqoshololo ngoba kaloku